א גוט מארגן און א גוט יום טוב, פסח שני, ערב שבת קודש, פרשת אמור. האבן שוין נעכטן גערעדט וועגן פסח שני די ליל שישי ביינאכט, עיין שם, עטס קענטס צוריק גיין זעהן די ערשטע פאר מינוט, רעדט מען וועגן פסח שני פון די second chance we're getting, never we're never we're never, it's never too late חברה. יא, מ'גייט מאכן נאכאמאל יחץ היינט, ווייל יחץ איז גמטריא חק. חצי איז אויך גמטריא חק. אה, never too late. כ'קען נישט מאכן, כ'קען נישט מאכן פסח'דיג מיין book. Okay. אויך האט מען איצט דא ארבע כוסות. לחיים. ארבע cases, חמר מדינה, okay. שכוח, thank you very much. מיר גייען מיר אריינקריכן גלייך, מען גייט יעצט לערנען דא חומש, הערליכע חומש, מען גייט רעדן וועגן די ימים טובים, קריאה מעוררת הזמן, וואס מאכן די טיר? thank you very much, שכוח, נעם יענע בענקל דארט און זעץ זיך ארויף, דו זעץ זיך דא, עטס איז דא פלאץ, עטס קענטס זיך זעצן דארטן געהעריג, ברענג אריין נאך א בענקל פארן עולם, כ'וויל יעדער זאל זיין comfortable, ברענגטס אריין פאר די גאנצע עולם, יא, קומסט אויכעט? זייער גוט, קום אריבער. Perfect. Okay, ס'דא פלאץ פאר יעדן איינעם. בסדר, okay. זאגט די הייליגע תורה, הייליגע היינט, וואס איז היינט? פסח שני, און היינט איז, מ'האט שוין גערעדט, פרייטאג, ס'איז די יארצייט פון ר' מאיר בעל נס, די יארצייט פון ר' ברוך יודא בן ר' משולם זישא. כ'האב געזען איינער געשריבן אזא צעטל אז ווער ס'איז נישט געווען ביי ר' מיכאל קען גיין צו זיין ברודער ר' ברוך יודא, און ער ליגט אין קרית יואל אין די נייע בית החיים, מען קען פועל'ן ישועות, לחיים טובים ושלום. Okay, אונז גיימער אריינקריכן גלייך אין די חומש, חומש פרשת אמור ליום שישי, כ"ב פסוק כ"ט, וכי תזבחו זבח תודה, תודה לה', תודה לאל, מ'דארף thank you השם, טערענענעניי, thank you השם, טערענענעניי, thank you השם, טערענענעניי, thank you השם, thank you השם. Basically איז אלעס אין די mind גייט ער זאגן, ס'זאל זיין mindful ווען דו גייסט יעדע זאך זאלסט טון צו אלעס צו דאנקען דעם אייבערשטן, וכי תזבחו ווען דו אפילו ווען דו זאלסט שעכטן, זבח תודה לה' פארן אייבערשטן לצונכם תזבחו. ער זאל ביים שעכטן אין זין האבן אז ער גייט צו עסן בייטאג און א טאג און א נאכט, און דעמאלטס וועט ער זיין באוויליגט. גוט מארגן. זאגט דער פסוק ווייטער ביום ההוא יאכל, אין יענעם טאג זאל עס געגעסן ווערן, און און וואס אה זאל געגעסן ווערן די קרבן לא תותירו ממנו עד בוקר מ'זאל נישט איבערלאזן פון דעם ביז אינדערפרי אני השם, איך בין דער אייבערשטער, זאגט דער פסוק ווייטער, דאס האב איך געלייגט די פסוק, אויף די בר מצוה האב איך געלייגט, ושמרתם מצוותי, א בר מצוה, עס אפהיטן מיינע מצוות, ועשיתם אותם זאל זיי טון, אני השם, זאגט דער אייבערשטער, און דא שטייט אריין די מצוה פון קידוש השם, און אויך די זעלבע זאך די עבירה פון חילול השם, ולא תחללו את שם קדשי, מאך נישט קיין חילול השם, זאלסט נישט פארשוועכן מיין הייליגן נאמען, נאר וואס דען, ונתקדשתי, זאלסט מיך הייליג מאכן, בתוך בני ישראל, צווישן די אידישע קינדער, אני השם מקדשכם, איך בין דער אייבערשטער וואס הייליגט ענק, אזוי שטייט דארט אין די ספרים, וויאזוי מאכט מען א קידוש השם? ווען די מענטשן זאגן קוק אן דאס איז א איד, wow, איך בין אזוי amazed ביי דער איד, ווער איז ער, ווער איז ער, ווער, ער דינט די אייבערשטער, wow דער אייבערשטער איז אזוי גוט, ער איז דער, דער איז דער אייבערשטער דינער, wow, טאמער חס ושלום זעט מען, יא יא, און דאס איז די chosen nation, אהא, און מען מאכט אזא, דאס, דאס, דאס טוט ער, הא? Chosen nation. יא, ווער האט אים גע choose ט? So מען נעמט די אייבערשטער און מען מאכט א חילול השם. So מען מאכט א קידוש השם איז א גרויסע זאך, אני השם מקדשכם. זאגט די פסוק ווייטער המוציא אתכם מארץ מצרים, איך האב ענק ארויסגעצויגן פונעם לאנד מצרים, להיות לכם לאלקים צו זיין פאר ענק פאר א גאט, אני השם איך בין די אייבערשטער. יעצט גייט מען אנהייבן די הייליגע ימים טובים. וידבר ה' אל משה לאמר, די אייבערשטער זאגט צו משה אזוי צו זאגן, דבר, רעד אל בני ישראל צו אידישע קינדער ואמרת אליהם, און זאג פאר זיי, מועדי ה', די ימים טובים פונעם אייבערשטן אשר תקראו אותם, וואס איר זאלט זיי אויסרופן מקראי קודש, א הייליגע אויפרופונגען, אלה הם מועדי, דאס זענען מיינע ימים טובים. און וואס איז די ערשטע, וואס איז די most popular יום טוב אין די גאנצע יאר? ס'איז געשען זייער אפט, יעדע 7 טעג. שבת. שבת איז א יום טוב וואס אונז האבן, אונז זעמיר שוין צוגעוואוינט, אונז מיינען אה, זונטאג מאנטאג פרייטאג שבת, ס'איז א weekend, ניין ניין. שבת איז א יום טוב וואס אונז באקומען איינמאל א וואך האבן אונז א יום טוב וואס הייסט שבת, און די יום טוב איז אזוי special און so amazing אז אונז מאכט מען, אונז מאכט מען נאך ווייניגער מלאכות ווי א רעגולער יום טוב, אפילו נישט קיין אוכל נפש, פאר 25 hours זעמיר אונז completely disconnected only to be connected. So, דאס איז די ערשטע יום טוב וואס ער גייט אויסרעכענען. ששת ימים, זעקס טעג תעשה מלאכה זאלט איר טון אייער ארבעט, וביום השביעי, און דער זיבעטער טאג, שבת שבתון זיין א רו-טאג מקרא קודש, א הייליג אויסרוף פון כל מלאכה יעדע ארבעט לא תעשו, זאלט עטס נישט טון, שבת היא לה', דאס איז דער אייבערשטער, דאס איז שבת פארן אייבערשטן בכל מושבותיכם אין אלע אייערע איינוואוינונגען, אלה, דא גייט מען יעצט אנהייבן די יום טובים, מען הייבט אן די ערשטע יום טוב פון די יאר פון ניסן איז פסח, היינט איז פסח שני, וואס מיינט צו זאגן? שני מיינט צו זאגן אפילו דו האסט נישט געקענט דאס טון דעמאלטס וועגן ביסט געווען טמא אדער האסט געהאט אלע מיני תירוצים ווייל האסט נישט געקענט, never give up, it's not your fault, it's not your fault, איז דיין responsibility וואס טו איך next? וואס האבן די אידן געטון דעמאלטס? זיי נישט געזיצן פארמעלייגט הענט אנגעווען טמא איך האב נישט געקענט, שפיל נישט, ניין, משה, אונז האבן נישט געקענט דעמאלטס אבער יעצט וויל מען עס יא, וויאזוי קען מען עס יעצט? משה האט נישט געזאגט גייטס אוועק נישט, שקצים איז נישט געווען דא, א מקווה אריין לויף אריין, ניין, משה זאגט רבונו של עולם די אידן ווילן למה נגרע בעטן זיי, און דער אייבערשטער זאגט יא, יעצט קענסט פונקט אזוי מקיים זיין די מצוה אזוי ווי מען האט מקיים געווען די מצוה א חודש צוריק, א מצות מרורים יכלי, יעצט קענסט געהעריג אנהייבן נאכאמאל מיט די פאלשע פיש, און עס קענסט עסן ווייטער מצות המרורים יכלי, די only difference איז יעצט קענט עטס עסן די מרור מיט לאפא מיט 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 פלייש ארום פסח די קרבן געהעריג מיט לאפא געהעריג אזוי, איך האב מערצעשעם גייט זיין א פסח שני טיש מערצעשעם וועל איך מערצעשעם די מ'גייט געהעריג עסן לאפא מיט א גאנצע מיט מצה אויך און אלעס ס'זאל זיין אזוי ווי זכר למקדש כאילו okay. זאגט דער פסוק אזוי, אלה מועדי ה' אשר הקריתם מידם, סברם רנן חיים. אלה מועדי ה', דאס זענען די מיינע יום טובים פונעם אייבערשטן מקראי הקודש וואס מ'רופט אויס די הייליגע אויסרופן, אשר תקראו אותם וואס אויסרופן במועדם אין זייערע צייטן, אין זייער צייט. so די ערשטע יום טוב איז אזוי, בחודש הראשון, אינעם ערשטן חודש, וועלכע חודש איז די ערשטע? ניסן. בארבעה עשר אין די פערצנסטע טאג לחודש, פונעם טאג פון חודש, בין הערבים, נאכמיטאג, דעמאלטס איז פסח לה'. זאל מען מקריב זיין די קרבן פסח פארן אייבערשטן, ובחמשה עשר יום לחודש הזה, און אין די פופצנסטע טאג אין דעם חודש, חג המצות לה', דאס איז די חג, די יום טוב וואס מען עסט מצות, שבעת ימים, מצות תאכלו זיבן טעג, זאלן זיי עסן מצות, וביום הראשון אין דעם ערשטן טאג מקרא קודש יהיה לכם, זאל זיין א הייליג א רופונג פון הייליגקייט, זאל זיין פאר ענק כל מלאכת עבודה, קיין שום ארבעט, אפילו ארבעט וואס איז זייער חשוב, וואס אויב מען ארבעט נישט פארלירט מען אסאך געלט, לא תעשו זאלט עס נישט טון, והקרבתם אשה, עס זאלט זיך דערנענטערן און מקריב זיין א פייער קרבן פארן אייבערשטן, השם, שבעת ימים זיבן טעג, וביום השביעי אין די זיבעטע טאג מקרא קודש, זאל זיין א הייליג אויסרוף כל מלאכת עבודה, לא תעשו, אלע ארבעט זאלט עס נישט טון. יעצט גייט מען יעצט אריינגיין אין די נעקסטע מצוה וואס הייסט קצירת העומר און נאכדעם ספירת העומר. וידבר ה' אל משה לאמור, און די אייבערשטער האט גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, דבר, רעד אל בני ישראל צו אידישע קינדער ואמרת אליהם און זאג פאר זיי, כי תבואו אל הארץ, ווען עס וועט קומען אין דעם הייליג לאנד אין ארץ ישראל, אשר אני נותן לכם, וואס איך געב פאר ענק, וקצרתם את קצירה, איר זאלט שניידן איר שניט, והבאתם, און איר זאלט ברענגען את עומר הראשית קצירכם אל הכהן, ער זאל ברענגען די עומר פון די נייע גערשטן, דאס ערשטע זאלט איר ברענגען פון די שניט, אל הכהן צום כהן, והניף את העומר, און דער מ'זאל אויפהייבן, מולך, מביא, מעלה, מוריד, דעם עומר, וואס איז א צענטל פון א איפה, לפני ה' צום אייבערשטן, לרצונכם, פאר ענקער ווילן. זאל זיין פאר אייך באוויליגט, ממחרת השבת, פונעם, פונעם, אין די טאג וואס, וואס קומט נאך דעם ערשטן טאג פסח, די צווייטן טאג פסח מיינט צו זאגן, יניפנו הכהן זאל דער כהן אויפהייבן, ועשיתם, און עטס זאלטס מאכן ביום הניפכם די טאג וואס עטס הייבט אויף את העומר דעם עומר, כבש תמים א גאנצע לעמעלע אן א פעלער, בן שנתו, בן שנתו, וועלכע איז אלט ביז א יאר לם עולה פאר א עולה לה' פארן אייבערשטן, ומנחתו, און זיין מנחה, ומנחתו, שני עשרונים, סולת מלולאה בשמן, זאל זיין זעמל מעל געשמירט מיט אויל, אשה לה' פייער פארן אייבערשטן לריח ניחוח, א געשמאקע גערוך, ונסכו, און זיין גיסונג, יין, די וויין, רביעית ההין, זאל זיין א פערטל פון א הין, ולחם, און ברויט, וקלי, און מעל. פון ווייכע זאנגען וואס איז געווארן געטריקנט אין א אויוון צום שגהר דעמאלטס געדענקסט וואס זי געגעסן דעמאלטס די קליות יא וכרמל און געטריקנטע זאנגען לא תאכלו זאלסט נישט עסן עד עצם היום הזה ביז צום עיקר פון דעם טאג ט"ז ניסן עד הביאכם את קרבן אלקיכם, ביז עס וועט ברענגען דעם קרבן פון ענקער גאט, חוקת עולם, אן אייביג געזעץ איז עס, לדורותיכם צו ענקער דורות בכל מושבותיכם, אין אלע ענקער איינוואוינונגען, וספרתם לכם ממחרת השבת איז א ציילן פון ענק, און פון דעם טאג נאך, פון די טאג דערנאך, מיום הביאכם את עומר התנופה, פון די טאג וואס עס איז ברענגען די עומר התנופה, שבע שבתות, זיבן וואכן תמימות תהיינה, זאל זאל זיין אינגאנץ, וועגן דעם טאקע מאכט מען זיכער אז ס'זאל זיין אינגאנץ, וועגן דעם טייטשט מען תמימות תהיינה, וועגן דעם איז איין, אז מען פארגעסט איין טאג איז עס נישט קיין חלק פון די ספירה, ווייל ס'איז נישט תמימות, און אויך וועגן דעם די לעצטן טאג שבועות ווארט מען ביז שפעט, אפילו די וואס ווארטן מאכן געווענליך early שבת, די early יום טוב, ווארטן זיי כדי ס'זאל זיין תמימות, ס'זאל זיין גאנץ, פון די אנהויב טאג ביזן צווייטן טאג. שבע שבתות תמימות תהיינה ממחרת השבת השביעית תספרו חמישים יום ביז צומארגנס פון דעם זיבעטע וואך זאלט עטס ציילן פופציג טעג. והקרבתם מנחה חדשה לה', און איר זאלט מקריב זיין א מנחה פון די נייע תבואה פארן אייבערשטן, ממושבותיכם, פון אלע פון ענקערע וואוינונגען תביאו לכם, תביאו זאלט עס ברענגען לחם תנופה, ברויט וואס איז אויפגעהויבן געווארן פון די נייע מנחה. שתיים, צוויי ברויטן, שני עשרונים צוויי צענטלעך שעורות פון פיינמעל תהיינה זאלן זיין, חמץ תאפנה, חמץ זאל עס געבאקן ווערן ביכורים די ערשטע, ביכורים אזוי ווי בכור, די ערשטע פון די מנחות לה' פארן אייבערשטן, והקרבתם על הלחם, און עס זאלסט מקריב זיין אויף דעם, וועגן דעם ברויט שבעת כבשים די זיבן לעמלעך תמימים גאנצע אן קיין פעלער, בני שנה ביז א יאר אלט ופר און א שטיר בן בקר אחד, און א שטיר בן בקר און איין יונגער רינדער ואילים שניים און צוויי ווידער יהיו זאלן זיי זיין עולה א קרבן עולה לה' פארן אייבערשטן מנחתם מיט זייער מנחה ווערן עס קיים מיט זייערע גיסונגען אשה א פייער א קרבן לריח ניחוח א געשמאק גערוך לה' פארן אייבערשטן ועשיתם און עס מאכן שעיר עזים אחד לחטאת איין ציג א שטיר, איין ציג, פאר א קרבן חטאת, און שני כבשים מיט צוויי לעמעלעך בני שנה ביז א יאר אלט לזבח שלמים, פאר א שעכטונג פאר א קרבן שלמים, והניף הכהן, און דער כהן זאל אויפהייבן אותם, דער כהן זאל זיי אויפהייבן על לחם הביכורים תנופה לפני ה', די ברויט פון די ביכורים זאל אויפהייבן פארן אייבערשטן על שני כבשים די צוויי לעמעלעך, קודש, דאס איז הייליג, דאס איז קדשי קדשים, נישט אזוי ווי רעגולער שלמים, יהיה, זאל זיין לה' לכהן פארן אייבערשטן, לכהן צום כהן, וואס האט דער כהן באקומען די שתי לחם, וקראתם, און ער זאל עס אויסרופן בעצם היום הזה, אין דעם עיקר פון דעם דאזיגן טאג, מקרא קודש, א הייליג רופן יהיה לכם. זאל זיין פאר ענק, כל מלאכת עבודה לא תעשו, א יעדע ארבעט, אפילו מען פארדינט אסאך געלט, לא תעשו זאל מען נישט נישט טון, חוקת עולם, א אייביגע געזעץ בכל מושבותיכם אין אלע ענקערע וואוינונגען לדורותיכם, צו אייערע דורות ובקצירכם, און ווען איר וועט שניידן את קציר ארצכם, די שניט פון ענקער לאנד לא תכלה, זאלסט נישט ענדיגן צו שניידן פאת שדך, די עק פון דיין פעלד, בקצירך פון דיין שניידן, ולקט און זיך קלויבן קצירך פון דיין שניט לא תלקט זאלסט נישט קלויבן, נאר וואס דען, פאר וועם זאל מען עס לאזן, לעני פאר די ארעמאן, ולגר, און פארן פרעמדן, פארן גר, תעזוב אותם זאלסט עס איבערלאזן פאר זיי, אני ה' אלקיכם איך בין דער אייבערשטער, ענקער גאט. יעצט גייט מען רעדן וועגן די נעקסטע יום טוב, וואס קומט נאך שבועות, די נעקסטע יום טוב איז ראש השנה, יא? מ'האט גערעדט איבער ראש השנה? יא. וידבר ה' אל משה לאמור, די אייבערשטער רעדט צו משה זאגט דבר. רד אל בני ישראל צו די אידישע קינדער לאמר אזוי צו זאגן בחודש השביעי, אינעם זיבעטן חודש, דאס איז שוין חודש תשרי, באחד לחודש אין די ערשטן טאג פון חודש, יהיה לכם זיין פאר ענק שבתון א רואונג, זכרון תרועה, מקרא קודש, יא זכרונות, זכרון תרועה, מ'זאל געדענקען, דאס זאגט מען די פסוקי זכרונות, פסוקי שופרות, צו געדענקען עקידת יצחק, מקרא קודש, איז אן א הייליגע רופונג, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יעדע ארבעט זאל מען נישט טון, והקרבתם אשה לה', און איר זאלט מקריב זיין א פייער קרבן פארן אייבערשטן, און נאכדעם קומט די עשרת ימי תשובה, און נאכדעם קומט די נעקסטע, וידבר ה' אל משה לאמר, און דער אייבערשטער רעדט צו משה אזוי צו זאגן, א. כל נדרי עס קומט אריין יום כיפור, אך נאר בעשור לחודש אין די צענטע טאג פונעם חודש השביעי הזה פון די זיבעטן חודש פון דעם יום הכפורים היא, דאס איז דאך יום כיפור, א טאג פון פארצייאונג, מקרא קודש יהיה לכם, דאס איז א הייליגע אויסרוף זאל זיין פאר ענק, און דאס איז א יום טוב, און עס איז אזוי ווי מלאכים, ממילא דארפט עטס נישט צוקומען צו די אלע זאכן וואס מענטשן דארפן צוקומען, ועניתם את נפשותיכם, און זאלטס פייניגן ענקערע זעלן, דאס מיינט זאגן עטס פאסטס, והקרבתם, און עטס מקריב זיין אשה א פייער אפפער, א פייער קרבן, לה' צום אייבערשטן, וכל מלאכה יעדע מלאכה לא תעשו זאלט עטס נישט טון, בעצם היום הזה אין דעם טאג, כי יום כיפורים הוא, עס איז דאך יום כיפור, לכפר עליכם, כדי פארצייען פאר ענק, לפני ה' אלוקיכם, פאר אייבערשטער ענקער גאט, כי כל הנפש אשר לא תענה, חס ושלום אז א מענטש וועט נישט פאסטן, ער וועט נישט מקיים זיין דאס בעצם היום הזה, ונכרתה מעמיה, וועט ער פארשניטן ווערן פון איר פאלק, וכל הנפש, און יעדע זעהל אשר תעשה כל מלאכה, וואס וועט טון יעדע מלאכה בעצם היום הזה אין דעם טאג, ואבדתי את הנפש, איך וועל פארמאכן פארלירן יענע זעהל מקרב עמה, פון צווישן איר פאלק, כל מלאכה לא תעשו, יעדע מלאכה זאל מען נישט טון, חוקת עולם, מיין אייביגע געזעץ לדורותיכם פאר ענקער דורות, וכל משמרותיהם און אלע ענקערע, וכל משמרותיכם און אלע ענקערע איינוואוינונגען, שבת שבתון היא לכם, דאס איז א גאנצע רואונג, זאל זיין פאר ענק, ועניתם את נפשותיכם און פייניגן ענקערע זעהל, בתשעה לחודש בערב, אין די ניינטן טאג פון חודש ביינאכט, דאס איז שוין ערב יום כיפור ביינאכט, מערב עד ערב, פון די evening ביז די evening, תשבתו שבתכם, זאלט עטס רוען ענקער רואונג. יעצט גייט מען לערנען פון די נאך נאך יום טוב, נאך נאך ראש השנה קומט, נאך יום כיפור קומט וואס? סוכות. מ'גייט גלייך אריין, וידבר השם און די אייבערשטער געזאגט משה צו משה לאמר צו זאגן, דבר אל בני ישראל לאמר אזוי זאגן בחמשה עשר יום אין דער פופצנסטער טאג לחודש השביעי הזה, פונעם זעלבן זיבעטע חודש וואס מען רעדט, וואס איז געווען ראש השנה יום כיפור, אין דעם זעלבן טאג, חג הסוכות, זאל זיין דער חג פון סוכות, יום טוב פון סוכות, שבעת ימים, זיבן טעג לה' פארן אייבערשטן, ביום הראשון, אין דעם ערשטן טאג מקרא קודש זאל מען אויסרופן א הייליגקייט כל מלאכת עבודה לא תעשו, אלע מלאכות זאל מען נישט טון, שבעת ימים, פאר זיבן טעג תקריבו זאל מען מקריב זיין אשה לה', א פייער פארן אייבערשטן, ביום השמיני, אין דעם אכטן טאג מקרא קודש, א הייליגן אויסרוף פון יהיה לכם זאל זיין פאר ענק והקרבתם אשה לה', עצרת היא, דאס איז שמיני עצרת, כל מלאכת עבודה לא תעשו, אלה מועדי ה' אשר תקראו אותם במקרא הקודש, דאס זענען די הייליגע ימים טובים וואס מען וועט אויסרופן פאר זיי, מקרא קודש, הייליג אויסרופן להקריב אשה, מקריב זיין א פייער פאר לה' פארן אייבערשטן, עולה ומנחה, זבח ונסכים דבר יום ביומו, יעדן טאג זיין קרבן, אזוי ווי עס שטייט אין פרשת פנחס פונקטליך אויסגערעכנט וויפיל קרבנות מען דארף מקריב זיין יעדן טאג, מלבד שבתות השם, אויסער די שבתים פונעם אייבערשטן, און מלבד מתנותיכם, און אויסער ענקערע מתנות וואס מען מחויב צו ברענגען די עולת ראיה און די שלמי חגיגה, און מלבד כל נדריכם, און אויסער ענקערע נדרים, און מלבד כל נדבותיכם, און אויסער ענקערע אייער נדבות אשר תתנו וואס עטס געבטס לה' צום אייבערשטן קען מען ברענגען יום טוב און מקריב זיין, אך נאר בחמשה עשר יום די פופצנסטע טאג לחודש השביעי, אינעם זיבעטן חודש באספכם את תבואת הארץ. ווען עטס זאמלטס איין די תבואה פון די ערד, תחוגו, זאלט עטס פייערן את חג השם, די יום טוב פונעם אייבערשטן, שבעת ימים זיבן טעג, ביום הראשון דעם ערשטן טאג שבתון, וביום השמיני שבתון, די ערשטן טאג איז א רינג און די אכטן טאג איז א רינג, ס'איז צוויי, עס איז יום טוב בפני עצמו, רגל בפני עצמו, שמיני עצרת. דא קומט אריין די מצוה פון שאקלען לולב און אתרוג, ולקחתם לכם, עס זאל זיין פאר ענקער וועגן ביום הראשון, אינעם ערשטן טאג, פרי עץ הדר, א פרוכט פון א בוים וואס איז שיין, און די גמרא רעכנט שוין אויס אז דאס מוז זיין אז ס'איז א אתרוג, plain אין די חומש ווייסט מען נישט וואס דאס איז, א שיינע א שיינע פרוכט, כפות תמרים, צווייגן פון א טייטלבוים, וואס איז א לולב, וענף עץ עבות, און צווייגן וואס זענען געפלאכטן, וואס דאס איז א הדסים, וערבי נחל, וערבי נחל, און ערבות וואס וואקסן ביי וואסער, דאס איז ערבות, ושמחתם, און ער זאל זיך פרייען לפני ה' פארן אייבערשטן אלהיכם, שבעת ימים, זיבן טעג. דאס איז א מצות עשה דאורייתא, צו זיין בשמחה אין יום טוב, שמחת יום טוב. וחגותם אותו חג לה', און זאלסט אים פייערן א יום טוב פארן אייבערשטן שבעת ימים בשנה, זיבן טעג אין די יאר, חוקת עולם אן אייביגע געזעץ לדורותיכם, פאר ענקערע דורות בחודש השביעי, אין דעם זיבעטן חודש, תחוגו אותו זאלט איר אים פייערן, בסוכות תשבו שבעת ימים אין זיבן סוכות זאלט איר זיצן זיבן טעג, כל האזרח בישראל, יעדע אלטגעזעצענע ביי אידן וואס קומט, אפילו גרים, ישבו בסוכות זאלן זיצן אין די סוכות. למען ידעו דורותיכם, למען כי בסוכות, די דורות זאלן וויסן אז אין סוכות, אין אזעלכע בודקעס, אין אזעלכע געצעלטן, ס'מיינט די ענני כבוד, האב איך באזעצט, הושבתי את בני ישראל, איך באזעץ די אידישע קינדער בהוציאי אותם, ווען כ'האב זיי ארויסגעצויגן מארץ מצרים פון לאנד מצרים, אני ה' אלוקיכם, איך בין דער אייבערשטער ענקער גאט. וידבר ה', וידבר משה, און משה האט גערעדט, את מועדי הדושבים, בני ישראל. משה האט איבערגעזאגט אלעס וואס ער האט געהערט, האט ער איבערגעזאגט פאר די אידישע קינדער, קענסט דיך פארשטעלן, די אידן הייבן אן צו הערן, what? נאך א יום טוב? נאך א יום טוב? wow! זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אז ס'גייט נאך קומען אסאך די זאלץ אויף די מצות, זיי האבן נישט גע'חלומ'ט ס'גייט קומען געפילטע פיש, זיי האבן נישט גע'חלומ'ט ס'גייט קומען קיישעלעך מיט רעבישע קיישעלעך, און זיי האבן נישט גע'חלומ'ט ס'גייט קומען חול המועד, די אלע זאכן, ס'איז אלעס געוואר געווארן. יעצט גייט מען אונז זאגן, דער אייבערשטער זאגט אונז די מצוה פון אנצינדן לעכט אין די בית המקדש, די משכן און די בית המקדש, און אויכעט די שתיים הלחם, שתי די לחם, די י"ב חלות, די לחם הפנים, okay, וידבר השם אל משה לאמר, די אייבערשטער געבט צו משה אזוי צו זאגן צו, באפעל את בני ישראל, די אידישע קינדער ויקחו אליך, און זאלן נעמען פאר דיר שמן, אויל, זית פון olives, זך, לויטער, אן קיין זאץ. כתית למאור, צו שטויסן, צו פארשיינען, להעלות נר תמיד, עס זאל ארויף אנצוצינדן די לעכט שטענדיג, ס'טייטש יעדע נאכט, מחוץ לפרוכת העדות, נאר אויסער פון דעם פארהאנג וואס שיצט אויף די לוחות העדות באוהל מועד אין אוהל מועד יערוך אותו אהרן, זאל עס אהרן אנרעכטן, צוגרייטן, מערב עד בוקר, עס זאל ברענען פון צופרי, פון ביינאכט ביז צופרי, לפני השם, און פארן אייבערשטן, תמיד, שטענדיג, חוקת עולם לדורותיכם, אן אייביגע געזעץ אויף ענקערע דורות, על המנורה הטהורה יערוך את הנרות, אויף די מנורה וואס איז ריין גאלד, זאל ער אנרעכטן די לעכט לפני השם פארן אייבערשטן תמיד, פאר שטענדיג, ולקחת סולת, און זאלסט נעמען זעמל מעל, פיין מעל, ואפית אותה, זאלסט איר אפבאקן, ס'זאל ווערן דערפון שתים עשרה לחם, 12, שתים עשרה חלות, י"ב חלות, פון דא קומט די י"ב חלות, מאכן 12 חלות, שני עשרונים יהיה חלה אחת, יעדע צוויי צענטלעך פון א איפה זאל זיין יעדע חלה, ושמת אותם, און זאל זיי זיי לייגן שתיים מערכות, צוויי מערכות, שש המערכות, על השולחן הטהור לפני השם, יעדע זאל זיין זעקס און זעקס, צוויי מאל זעקס איז 12, אזוי זאל עס אריינקומען, על השולחן הטהור אויפן ריינעם טיש, לפני השם, ונתתה על המערכות לבונה זכה. די הייליגע קרמאנער יארצייט איז געווען די וואך אין זיין ספר השולחן הטהור, און אויך האט מען געלערנט די חגיגה מיט שאלה וועגן השולחן הטהור, וואס ער ווייזט דארטן אז צו מען מעג דארף צו מען דארף טובל'ן א שולחן צו צו ס'איז אייביג ריין, ווייל טאמער נישט פארוואס שטייט הטהור? שולחן, יא. שולחן הטהור לפני השם ונתתה על המערכת לבונה זכה, און זאלסט לייגן אויף די אויף די מערכת לויטערן ווארך והיתה און זאל זיין א לחם פאר די ברויט לאזכרה פאר א געדענקעניש פון די 12 חלות איז מען גארנישט מקטיר, מ'איז ווייך נאר די לבונה. אשה לה', א פייער קרבן פונעם אייבערשטן, ביום השבת, ביום השבת, איז שמחה, זעט מען דאס צוויי מאל ביום השבת, ביום השבת, און יעדן טאג פון שבת, ביום השבת, און יעדן טאג פון שבת. יערכני זאל ער אנרעכטן לפני השם פארן אייבערשטן תמיד שטענדיג, מאת בני ישראל פון אידישע קינדער ברית עולם, אן אייביגער בונד. זעט מען אז שבת איז א בונד, שבת איז א ברית, וועגן דעם טאקע, שבת דארף מען נישט לייגן תפילין, ווייל יעדן טאג דארף מען האבן צוויי בונדס פונעם אייבערשטן, יא? א ברית מילה האט מען אייביג, און תפילין האט מען אין די וואכן, און שבת איז שבת, און דעם שבת דארף מען נישט לייגן קיין תפילין, און שבת האט מען ביידע. והיתה לאהרן ולבניו ס'זאל זיין פאר אהרן און זיינע קינדער ואכלו, און זיי זאלן עסן במקום קדוש אין א הייליג פלאץ, כי קודש קדשים היא, כי קודש קדשים היא לו, מאש השם פון דעם פייער, און חק עולם, ס'איז א אייביגע געזעץ, רבותי, הער אויס, ס'איז אייביג די חק, צו מ'איז דא צו מ'איז נישט דא, ווער ס'קומט ווער ס'גייט, די חק גייט ווייטער אן, חק איז עולם, ס'איז אייביג, ס'איז constant, יעדן טאג איז דא א חק. שוין, יעצט גייט מען צו רעדן דא וועגן א מעשה, ס'איז א דראמאטישע story, ס'גייט צוריק, ס'איז full circle. ווער געדענקט נאך אין פרשת שמות איז געווען, משה רבינו האט געזען ווי א מצרי האט געשלאגן א איד און האט אים געהארגעט און געמוזט אנטלויפן פון דארטן. דער מצרי האט געטראפן עפעס א אידישע פרוי, וואס די אידישע פרוי איז געווען ליידער א flirt. זי פלעגט אייביג רעדן צו יעדן איינעם, זי פלעגט יעדן איינעם באגריסן, שלום שלום, און געמאכט מיט די מויל און גערעדט אהין און צוריק. מען פלעגט איר געבן א נאמען, וויבאלד זי האט גערעדט אזוי שלום שלום שלום, האט מען גערופן שלומית, שלומית איז א שלומית, זי האלט אין איין זאגן שלומית, און צו יעדן צוגערעדט, יעדן צו געהאט וואס צו זאגן. מען פלעגט זאגן הער שוין אויף צו דבר'נען אזויפיל, האט מען איר גערופן שלומית בת דברי, זי האט נישט געהייסן, איר טאטע האט נישט געהייסן דברי, נאר דברי, בת דברי, אזא א רעדערקע, די שלומית בת דברי האט גערעדט און גערעדט און גערעדט און גערעדט, וואס איז געשען צום סוף אז דער מצרי האט איר נעבעך גערעיפט און ס'איז געווען א א אז ס'איז געשען אז ס'איז ארויסגעקומען א קינד פון דעם, און די קינד איז געווען דא, און ס'איז ארויסגעקומען טאקע די worst of the worst, וואס געשען איז, איז איינע פון די זאכן פארוואס די די, כ'האב אמאל געהערט פון איינעם זאגן אז פארוואס אונז טאר מען נישט חתונה מיט קיין מיט קיין גוים חס ושלום, וואס געשענט איז אז נאכדעם איז דא א קינד, כאטש די קינד איז א איד אבער צום סוף וואקסן זיי אויף די אלע די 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 נעבעך די אידן וואס זענען טוען אזויפיל צרות פאר די אידישע קינדער, עס קומט שטאמט פון די מינע קינדער. שוין דא איז אויך געווען אזא מין זאך אז דער בן אשה ישראלית, מען זאגט נישט בן איש ישראל ווייל זיין טאטע איז נישט געווען קיין איד, די מאמע איז געווען א איד, און ער איז געגאנגען ארויס און ער האט געשאלטן דעם נאמען פונעם אייבערשטן, ער האט געהערט די שם המפורש ביי מתן תורה, און ער האט געזאגט די מתן תורה, און ער האט געזאגט God DAMN, ער האט נישט געזאגט די ווערטער, ער האט עס געזאגט אויף לשון הקודש, און און ער האט עס געשאלטן דעם אייבערשטן, און מען האט נישט געוואוסט וואס גייט מען דא טון, ס'איז נאך נישט געווען אזא הלכה פאר דעם, וואס גייען מיר דא טון? מ'איז געגאנגען צו משה רבינו, משה האט קודם דארף מען אים ארעסטן, האט אים arrested, און נאכן ארעסטן האט מען גע'פסק'נט אז מען דארף אים פארשטיינערן, והך קאווע, וכך הוה, רעדט שוין פון הך קאווע, כאפט מען. שוין דאס איז די מעשה פון דער ויצא איז ארויסגעגאנגען בן אשה ישראלית, דער זון פון. פון די פרוי, די אידישע פרוי ווי עס איז געווען א ישראלית, והוא, און ער איז געווען בן איש מצרי, דער זון פון דעם איש מצרי, זאגט רשי הוא המצרי שהרגה משה, דער איז דער מצרי וואס משה האט געהארגעט, בתוך בני ישראל, צווישן די אידישע קינדער, דאס הייסט ער האט זיך מגייר געווען, וינצו במחנה, ער האט זיך געקריגט אין די מחנה, בן הישראלית ואיש הישראלי, ס'טייטש, דער אידישער מענטש און די זון פון די אידישע פרוי האבן זיך געקריגט, און ס'איז אנגעקומען צו א מצב ויקוב, און עס האט ארויסגעזאגט בן האיש הישראלית, די זון פון די אידישע פרוי, את השם, די שם המפורש, ויקלל, און האט געשאלטן, והביאו אותו אל משה, און מ'האט אים arrested און געברענגט צו משה, ושם אמו, און די נאמען פון זיין מאמע איז געווען שלומית בת דברי, שלומית בת דברי איז. שלום שלום, בת דברי למטה דן, צו די שבט פון דן, ויניחוהו במשמר, און מ'האט אים געלייגט אין תפיסה לפרוש להם, צו אפשיידן פון אים, פון זיי, על פי השם, און מ'גייט זען וואס ס'גייט דא, מ'גייט געוואר ווערן what's the verdict, וואס מ'זאל טון מיט אים. יעצט גייט מען פארציילן א אנדערע מעשה. א רגע. וידבר ה', האט דער אייבערשטער גערעדט צו משה צו משה, לאמר צו זאגן הוצא את המקלל, צי ארויס דעם מקלל אל מחוץ למחנה ארויס פון די מחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו, ער זאל אנלאנען די אלע וואס האבן געהערט ווי ער שעלט זייער הענט אויף זיין קאפ, ורגמו אותו זאלן פארשטיינערן כל העדה די גאנצע געמיינדע. ואל איש ישראל תדבר לאמר, מיט אידיש קינד זאלסטו רעדן אזוי. איש איש כי יקלל אלקיו ונשא חטאו, טאמער איינער וועט שעלטן זיין גאט, וועט ער דארפן, וועט ער טראגן זיין זינד, וואס טייטש אויב ס'איז נישט געווען קיין שררה וועט ער שטארבן מיט כרת. ונוקב שם השם, און דער וואס איינער וואס זאגט ארויס די שם המפורש און ער שעלט, מ'האט אים געווארנט מיט עדים, מות יומת, וועט ער געהארגעט ווערן, רגום ירגמו, און פארשטיינערט זאל מען פארשטיינערן בו אויף אים, כל העדה די גאנצע געמיינדע כל גר ואזרח, סיי א גר און סיי אלט געזעצן ונקבו שם, ווען ער זאגט ארויס דעם שם המפורש און שעלט, יומת, זאל ער געהארגעט ווערן, ואיש, און א מענטש כי יכה כל נפש, אז ער וועט שלאגן צום טויט א יעדע מענטש, א יעדע זעל, כל נפש אדם, מות יומת, זאל ער געהארגעט ווערן מיט סייף, און מיט א שווערד, און מכה נפש בהמה, און ווען ער שלאגט א זעל פון א בהמה, האט ער געהארגעט, ישלמנה דארף ער באצאלן נפש תחת נפש, די ווערד פון א זעל שטאט א זעל, ואיש כי יתן מום בעמיתו, א מענטש וועט מאכן א פעלער אין זיין פריינט כאשר עשה אזוי ווי ער האט געטון, כן יעשה לו זאל געטון ווערן צו אים, דארף באצאלן וויפיל די געשלאגענע און ווייניגער ווערט געווארן דורך דעם פעלער. שבר, די זעלבע זאך איז אויך די ווערט פון א שבר תחת שבר, עין די ווערט פון אויג תחת עין, שן תחת שן, כאשר יתן מום באדם ווען א מענטש וועט מאכן א מום אין אזא מענטש, כן יעשה לו אזוי וועט געטון ווערן פאר אים, און מכה בהמה ישלמנה, און ווער ס'שלאגט א בהמה, ער האט נאר געמאכט א בייל און נישט געהארגעט, דארף ער באצאלן. ישלמנה און מכה אדם, האט ער מ'הרג'עט, אבער אויב דער שלאגט א מענטש און ער מאכט נאר א בייל, יומת זאל ער געהארגעט ווערן מיט חנק, וואס דא רעדט זיך אז א זון מאכט א בייל פאר זיין טאטן. משפט אחד יהיה לכם כגר כאזרח, די זעלבע דין זאל זיין פאר א גר אזרח יהיה זיין וועם כי אני ה' אלקיכם, ווייל איך בין דער אייבערשטער, ענקער גאט, סיי פון די אידן סיי פון די גרים. וידבר משה אל בני ישראל, און משה האט גערעדט צו די אידישע קינדער, ויוציאו את המקלל, מען האט ארויסגעצויגן, ארויסגעטראגן דער וואס האט געשאלטן א מחוץ למחנה, אויסער די מחנה, וירגמו אותו, און מען האט אים פארשטיינערט, אבן מיט שטיינער, ובני ישראל עשו, און די אידישע קינדער האבן געטון כאשר ציווה השם את משה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט באפוילן, זיי האבן געטון אלע דינים פון סקילה, וואס אלעס וואס משה האט געהייסן. דאס איז 124 פסוקים האבן מיר געלערנט די וואך. חברה, קלאפטס ענק די רוקן אויף די פלייצע, because I believe אסאך פון די זאכן וואס אונז לערנען מיר דא האבן מיר נישט געלערנט אין חדר, מיר קיינמאל נישט אנגעקומען צו דעם. so איך פיל אזוי. so thank you very much. שכוח פארן צוהערן רבותי. יעצט גיימיר אריינגיין אין, די הפטורה האבן מיר שוין געלערנט, יעצט גיימיר אריינגיין אין די משנה. די משנה איז זיבן משנות, מסכת אהלות, די זעלבע זאך לגבי טומאה, אז אזוי ווי ס'איז דא radiation, יא? למשל מ'גייט מ'גייט צו די dentist, מ'גייט מאכן ווי הייסט עס נאר? מ'לייגט אריין די גרויסע פאפן דעקלעך אין די מויל, מ'טשאוקט זיך כמעט, און דאן קומט א מאשין, א גרויסע קעמערע, מ'לייגט עס ביי די אויגן, און דער dentist walk ט ארויס ווייל ער trust נישט, ער אליינס trust נישט, ווייל דו זיצט דארטן, איי וואס איז זיין מיט מיך? מ'טוט דיך אן א גרויסע bib פון אייזן, ווייל די אייזן officially דארף protect ן אז די radiation זאל נישט דורכגיין. so דאס איז די הלכות פון טומאה, radiation קען מען נישט זען, אבער ס'קען שאטן. טומאה איז אויך אזוי, טומאה קען מען נישט זען אבער ס'קען שאטן. so ס'איז דא זאכן וואס זענען חוצץ, למשל א כלי חרס איז נישט מקבל טומאה פון דרויסן, so קען דאס זיין, אויב ס'איז דא א טפח ארויס, וועט מען זען אלע הלכות וויאזוי ס'קען זיין א protection. ס'טייטש א bib, plain א bib איז נישט קיין protector. אפילו א bib וואס איז געמאכט פון גראבע סחורה איז אויך נישט קיין protector. ס'מוז זיין א certain material וואס די material האלט צוריק אז די radiation זאל נישט אריינגיין אין הארץ. און דעם דעקט מען צו די הענט, די פיס, מיט די הארץ. איי דיין פנים און די ציינער? זאל געהארגעט ווערן, מ'גייט מאכן נאך א filling, don't worry. so פארשטייסט? so אלע זאכן האט א הלכות פון מקבל טומאה זיין און נישט. יעצט גיימיר אונז לערנען וועגן א אויוון. ס'איז דא א אויוון, און די אויוון האט אזא chimney וואס גייט ארויס, און אויף די chimney איז דא א דעכעלע אז די רעגן זאל נישט אריינרעגענען, right? וואס טאמער א מת גייט אריבער און ס'גייט אריבער דארטן, צו זאג איך די גאנצע הויז איז געווארן טמא, צו נאר די תנור איז געווארן טמא, צו גארנישט איז נישט געווארן טמא. יעצט גיימיר לערנען. תנור שעומד בתוך הבית, תנור וואס איז געשטאנען אין א הויז, ועינו, און די אויג, קמורה, יא, לחוץ, דאס איז די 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 exhaust, איז ארויסגעבויט אויף אינדרויסן, והאהילו עליו קבר המת, און מענטשן וואס האבן באגראבן און געטראגן א מת האבן מאהיל געוועזן אריבער די מת איבער אים, איבער די אויוון לאך, בית שמאי אומרים הכל טמא, בית שמאי זאגן אז אלעס איז טמא. אלעס סיי די אויוון די זאכן אין שטוב אלעס טמא, ווייל טומאה גייט דורך די לאך אין אויוון אריין, און עס גייט אריין די עפענונג פון די אויוון אריין אין שטוב אריין. בית הלל אומרים זאגט ניין התנור טמא, נאר די אויוון איז טמא, אבער והבית טהור, די הויז איז ריין. רבי עקיבא אומר, אף התנור טהור, דאס רבי עקיבא איז מטהר, מה מקווה מטהר את המים, אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, אשריכם איז, רבי עקיבא זאגט אז אלעס אפילו די תנור איז טהור. משנה בית, אריבה, אריבה אריבה, אריבה, mucho gracias אריבה, וואס מיינט אריבה? אריבערגעגאנגען? כ'ווייס נישט, אריבע, אריבע איז דא? אריבע, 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 כ'ווייס נישט, okay. אריבה א פענסטערל, ס'איז א דאך. שביין הבית ועליה, ס'איז דא א הויז און אויף דעם דא א שטאק, און אינמיטן איז דא אזא לאך, א פענסטערל, איך געדענק ווען איך פלעג טון construction פלעגן מענטשן מאכן א chute אריבערצוברענגען אראפ אונטן וועש, און מאכט א לעכעלע, אזוי, איך כ'ווייס נישט אויב דאס איז עס, אבער ס'איז א window, אזא קליינע, ס'איז גרויס ווי א טפח, שבינה בית ליידיג. וקדירה נתונה עליה, אויף דעם פענסטערל ליגט א ערדענע טאפ, און נקובה בקונץ משקה, און ס'איז געלעכערט אזוי דורך די לאך אז ס'קען אריינגיין דארטן משקה. בית שמאי אומרים הכל טמא, אז וויבאלד ס'איז דא א כזית מת אונטן איז אלעס טמא, אויבן, אונטן, אויבן, די בוידעם אלעס. בית הלל אומרים הקדירה טמאה, די טאפ ווערט טמא, ועליה טהורה, אבער די בוידעם אויבן איז ריין. רבי עקיבא אומר, מה מקווה מטהר את המים אף הקדירה טהורה, די טאפ איז אויך טהור, ווייל די טאפ פארשטעלט די טומאה, די טאפ איז אזוי ווי די ביב, ס'שטעלט עס צו. משנה ג', היתה שלימה, אויב די טאפ איז געווען גאנץ, בית הלל אומרים, אה, אויף דעם זאגט מען, מציל את הכל, ער ראטעוועט אלעס וואס ער ווערט פארשטאפט, ס'דעקט צו, און אלעס איז אלעס פיין, בית שמאי אומרים, נא נא נא, אינו מציל את אלא על החרם ועל המשקה ועל כלי חרס, אבער אלע אנדערע זאכן נישט. חזרו בית הלל, אבער בית הלל האבן חרטה געהאט, להורות כבית שמאי, און זיי האבן צוריקגעצויגן און געפסקנט אזוי ווי בית שמאי. משנה ד', לוגין, א האלצערנע אדער א מעטענע קריגל, שהוא מלא משקין טהורין, ס'איז פול מיט טהור'ע געטראנקען, וואס ליגט אין א בוידעם שטיבל וואס די טאפ איז ביים דאך פענסטערל אזוי ווי אונז האבן גערעדט פריער, הלוגין טמא טומאת שבעה והמשקין טהורין, ואם פינם בכלי אחר, אויב מ'האט עס איבערגעגאסן די געטראנקען אין א אנדערע כלי, טמאים זענען די געטראנקען טמא ווייל אלע כלים אין בוידעם, אויסער ערדענע כלים, זענען דאך טמא, ווייל די טאפ האט זיך נישט האט זיך נישט מציל געווען. האשה שלשה בעריבה, אויב א פרוי איז עובר אין די בוידעם, זי קנעט טייג, מיט א האלצערנע אדער א מעטעלנע שיסל, האשה והעריבה טמאים טומאת שבעה, די פרוי און די שיסל ווערן טמא זיבן טעג, זיי זענען טמא געווארן דורך די טומאה וואס איז אונטן אין שטוב, ווייל די טאפ איז נישט מציל אויף מענטשן און כלים, והבצק אבער די טייג איז טהור. ואם פנתה לכלי אחר, אויב מען איז צוריק געגאנגען אנדערע, אין א האלצערנע אדער א מעטעלנע כלי, טמא איז עס טמא. חזרו בית הלל האבן בית הלל חרטה געהאט להוריד כתיב בית שמאי, זיי האבן מורא'דיגע peace דעמאלטס, בית הלל און בית שמאי האבן געהאלטן די זעלבע זאך. משנה ה. אויב כלי גלולה, אויב די כלי וואס ליגט אויף די דאך פענסטער איז געווען געמאכט פון מיסט פון בהמות, אדער כלי אבנים אדער א שטיינערנע כלי, כלי אדמה אדער כלי פון רויע ערד, הכל טהור, איז אלעס טהור. היה כלי טהור לקודש ולחטאת, הכל טהור. שהכל, אונז האבן געלערנט אין חגיגה, הכל נאמנים על החטאת, אפילו די עם הארץ באגלייב איך אויך אויף ווען עס קומט צו די חטאת. דאס איז פון אפר החטאת רעדט מען פון א פרה אדומה. און שהכלים טהורים ווייל די די כלים זענען בכלל טהור וכלי חרס טהורים, אויך ערדענע כלים זענען טהור ומצילים דפנות האהלים און זענען מציל צוזאמען מיט די ארומיגע ווענט פונעם געצעלט ווי די מת ליגט, און ווייל דאס פענסטערל איז אין דאך וואס איז דאך ווי א וואנט צווישן די אונטערשטע שטוב און די בוידעם שטיבל, דעריבער איז די טהור'ע כלי וואס פארשטעלט די פענסטערל מציל אז די טומאה זאל נישט ארויפגיין פון אונטן צום אויבערשטן שטיבל. אבער דארט וואו עס איז נישט פארהאן קיין ווענט און די טהור'ע כלי איז נישט מציל, פארוואס ווען מיר לערנען די קומענדיגע משנה יעצט? כיצד? הבור והדיש שבבית, ס'איז דא א גרוב, א גריב, א פלעינע גריב אריין די ערד, נאר א גריב וואס איז געמאכט מיט ציגל ארום, ס'איז געליינט מיט ציגל, וכבישה נתונה עליו, און א basket איז אריבער געבויט ארויפגעלייגט אויף דעם, טהור איז עס טהור, אם אויס, דאס איז טאמער די די גריב איז נישט סתם א גריב, עס האט אויך א שטיקל זוים ארום ארום, אדער די ציגל האט אויך אזא ציגל ארום ארום, און די גריב האט, מ'קען עס זען פון דערווייטענס אז דאס איז א גריב דא, עס איז א. יא, ס'ווערט א אייגענע דאס. טהור. אבער אם היתה באי חלקה, ס'איז געווען גלייך, ס'האט נישט געהאט קיין ווענטעלע אין די זייט, או חוברת פחותה, אדער ס'איז געווען א אפענע בינען שטאק וואס האלט 40 סאה און קען נישט ווערן טמא, וכבישה נתונה עליה און א גרויסע basket איז געליגן אויף דעם, טמא איז עס יא טמא, ווייל ס'האט נישט קיין ווענטעלעך ארום און ארום, אם היה נתון חלק, אויב עס איז דא געליגן א גלאטע ברעט או צרידה שאין לה גפיים, ס'איז נישט קיין כלי, אדער א לאקשן ברעט וואס האט נישט קיין זוימען ארום, טהור איז טהור, שאין הכלים מצילים, אם דופנות אהלים, עד שיהיה להם דופן ביז אזאלאנג ס'האט ווענט, וכמה תהיה הדופן ווי לאנג דארף די, ווי הויך דארף זיין די ווענטעלע, טפח א טפח, היה לה חצי טפח מכאן וחצי טפח מכאן, אויב דא געווען א האלבע פון די basket און א האלבע פון די בארג געווען א טפח, קען איך נישט זאגן אז ס'איז מצרף און ס'ווערט איין טפח, אינו דופן, ס'הייסט נישט קיין דופן, עד שיהיה לה טפח במקום אחד ווילאנג either one of these האט א גאנצע טפח. משנה ז', כשם שמצילים מבפנים, אזוי ווי טהור'ע כלים זענען מציל אינעווייניג, כך מצילים מחוץ, אזוי זענען מציל אינדרויסן, נישט נאר אין שטוב נאר אויך אויף די פרייע לופט, אויב זיי ליגן לעבן א שטוב ווענטל זענען זיי מציל. כיצד? כפישה שנתונה על יתדות מבחוץ, א basket ליגט אינדרויסן אויף אייזערנע שטאנגען, תמוך תחתיה, און אונטער די קויש ליגט א כזית פון א מת, כלים שבכפישה טהורים, כלים וואס ליגט אין די קויש איז טהור, אם היה כותל חצר או כותל גינה, אויב עס איז געווען א וואנט פון א הויף אדער א גארטן אינו מציל, קורה שהיתה נתונה מכותל לכותל, אויב עס איז געווען א beam וואס האט זיך געצויגן פון איין וואנט צו די אנדערע וואנט, וכדירה תלויה בה, און א ערדענע טאפ הענגט פון איר, טמאה תחתיה, און אונטער דעם ליגט א כזית פון א מת, כלים שבקדירה, וואס געפינט זיך אין כלים טאפ, רבי עקיבא מטהר, רבי עקיבא זאגט אז עס איז טהור, חכמים מטמאין, חכמים זאגן אז עס איז טמא. זאגט די גמרא מסכת נדה דף כ עמוד ב', איפרא הורמיז, ווער איז געווען איפרא הורמיז? דאס איז געווען די נאמען, איר נאמען, די מאמע פון דעם מלך שבור, שבור, ס'איז געווען א מלך וואס האט געהייסן שבור, דער קעניג פון פרס, פון איראן, און די מאמע איז געווען א ערליכע פרוי. הארמוז Strait קומט פון דעם. אה, די הארמוז, here you go! די הרמוז, דאס קומט פון דא זעהט אויס, זייער גוט. so דאס איז געווען איר נאמען, זי איז נישט געווען קיין איד, אבער זי האט זיך אפגעהיטן זייער שטארק די הלכות פון נידה, און זי האט געוואלט זיך מגייר זיין. און זי פלעגט אפילו שיקן קרבנות, מען האט געוואוסט פון איר, בקיצור ס'איז געווען די רבנים האבן געוואוסט פון איר, און אפילו די איפרא קומט פון די ווארט אפריון, okay. הורמיז, זאגט ער כמו הרמית בר ליליתא כלומר יופי שד מולה, ס'איז געווען אזוי שיין ווי די שדים, ס'איז געווען, כ'ווייס נישט ווי שיין דאס איז, א beautiful witch. I don't know. okay. so שדרה דמא לקמיה דרבא, זי האט געשיקט בלוט צו רבא, because זי האט געזען, געוואוסט אז רבא איז א professional און קען identify ען יעדע בלוט exactly, נישט נאר די color, נאר פון וואו ס'קומט און וואס ס'שטאמט און וואס דאס איז. און הוה יתיב רב עובדיה קמיה, רב עובדיה געזעצן פאר רבא, אנכי האט רבא געגעבן אזא, רבא האט געהאט א, ווייסט מ'זאגט איינעם ער האט א שמעק, ער קען גלייך, ער קען גלייך זעהן וואס איז דאס, יא דאס איז קומט פון דארטן, ער גלייך דערשפירט, געכאפט, אמר האט געזאגט האי דם חימר הוא, די בלאט איז נישט קיין דם נידה, נאר דאס איז געווען ווען ס'איז געקומען פון א גליסטעניש וואס זי האט געהאט, און ס'איז נישט געווען קיין קיין דם נידה. אמרה ליה לברא ברא, האט עפרא געזאגט צו איר זון, תא חזי כמה חכימי יהודאי, קוק ווי קלוג די אידן זענען, גערעכט, ס'איז טאקע נישט געווען קיין דם נידה, כ'האב געוואלט test ן, כ'האב געוואלט זען צו ער האט געוואוסט. אמר לה האט דער זון געזאגט, דילמא קסימא ברובא, ס'איז נישט מיט חכמה, ער האט צוגעטראפן, אזוי א בלינדער אמאל, פלוצלינג זאגט ער, אה, דא איז דא א פענסטער אויפן דאך, געטראפן, גע guess ט. אבער. אבער ס'מיינט נישט אז ער ווייסט טאקע. okay, ווילסט עפעס זעהן? הדר שדר ליה שיתין מיני דמא, ער האט געשיקט 60 samples פון בלוט, און ער האט געדארפט identify ען יעדע זאך וואס דאס איז. וכולהו אמרינהו, אלע סארט בלוט האט רבא געוואוסט צו זאגן, און צוגעטראפן פונקטליך דעם אמת. ההיא בתרא דם כינים הוה, אבער די לעצטע בלוט וואס ער האט געשיקט איז געווען א א א scam, ס'איז געווען בלוט פון א לייז, גענומען לייז בלוט און אריינגעלייגט. ולא ידע, רבא האט נישט געוואוסט צו זאגן וועלכע בלוט דאס איז. couldn't identify it. סתימא מילתא האט געהאט סייעתא דשמיא, ושדר ליה סרקיסא דמקטלא כלמא, און ער האט איר געשיקט א שיינע camel וואס מען הרג'ט אויף דעם די כינים, אזא lice דאס, סתם געשיקט for some reason. האט זי געמיינט אז רבא האט מיט דעם מרמז געוועזן, איך ווייס נישט אז די לעצטע בלוט קומט פון לייז. אמרה האט זי געזאגט, יהודאי, ענק אידן בתבנא דליבא יתיביתו, עטס ווייסט פונקטליך וואס טוט אין מיין הארץ, עטס ווייסט פונקטליך וויאזוי איך האב ענק אויסגע. אלעס ווייסט עטס. אמר רב יהודה האט רב יהודה געזאגט, מרישא הוה חזינא דמא, אנהייב פלעג איך זען בלוט צו פסק'נען וועלכע טמא איז וועלכע טהור, כיוון דאמרה לי אימא דיצחק ברי, אבער נאכדעם וואס די מאמע פון מיין זון יצחק, דאס טייטש מיין ווייב, האט מיך געזאגט, האי טיפתא קמייתא לא מסינא לקמיה דרבנן, אז די פרויען מיר ברענגען נישט די ערשטע טראפן בלוט פאר די רב, משום דזהימא ווייל ס'איז מיאוס, לא חזינא, אונז שעמען מיר זיך, אונז פילן מיר נישט comfortable מיט דעם. און זייט דעמאלטס וויל איך שוין נישט זען קיין בלוט פון נדות, בין טמאה לטהורה ועד חזינא, אבער פון דעסטוועגן אויב א פרוי קומט מיר פרעגן פאר זאכן בלוט וואס זי האט געזען 41 טאג נאך וואס זי האט געהאט א זכר, אדער 81 טאג נאך וואס זי האט געהאט א נקבה, דאס האב איך יא גע check ט אויב זי האט עס אדער נישט, okay. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, בשעתא דאתפלג ליליא בליליא דא, אזוי ווי ס'ווערט חצות לילה, קודשא בריך הוא בעי לאעלא בגנצא דלעילא, גייט דער אייבערשטער ארויף אין גן עדן, וואס איז דא גן עדן עליון, ס'איז דא גן עדן התחתון, ס'איז ביידע spiritual זאכן, נאר ס'איז א levels, ס'איז איינס איז העכער נאך א העכערע level, און איינס איז מער אויף א נידעריגערע level, און ביידע דארטן זענען, איז א פלאץ ווי צדיקים רוען, און דער אייבערשטער ווען ס'קומט אין די וואכן טעג ווען ס'קומט די צייט פון חצות לילה, געפינט ער זיך, גייט ער זיך משתעשע זיין מיט צדיקים אין גן עדן התחתון, עס קומט שבת, גייט ער ארויף אין גן עדן העליון און דארטן זיך משתעשע. עס קומט חצות לילה קודשא בריך הוא בעי לאעלא בגנצא דלעילא גייט ער ארויף גיין אין גן עדן אויבן, ורזא דא אין די סוכות ביומא דחל קודשא בריך הוא עאל בגנצא דעדן דלתתא, אין די וואכן טעג ווען ס'קומט חצות גייט ער אין די גן עדן התחתון, להשתעשע עם צדיקיא, צו משתעשע זיין מיט צדיקים דשרין תמן וואס רוען דארטן. אבער בשבת, ויהי לילה שבתא, ווען עס קומט שבת ביינאכט, קודשא בריך הוא עאל בגנצא דלעילא, גייט ער ארויף אין גן עדן אויבן, ברזא דמקורא עילאה. און ער גייט ארויף דארטן אין די סוד פון מקור עליון, בגין דביומא דחל כל נשמתין צדיקיא כולהו בגנצא דבארעא שריא, אין די וואכן טעג זענען אלע נשמות פון צדיקים זענען זיי אין גן עדן וואס דארטן אויף די ערד רוען זיי אויף די אונטערשטע גן עדן בקדש קדש יומא, און ווען ס'ווערט הייליג דעם טאג במעלי שבתא ווען ס'קומט אריין שבת כל אינון בשריין די מלאכים קדישין, אלע די מחנות מלאכים די הייליגע וואס זענען וואס זענען ממונה. די ממנן גוי גינצע דער סאטער זענען ממנה אויף די אונטערשטע גן עדן, כולי סלקין אלע גייען ארויף להנן נשמת'ן צו די נשמות די שריין גוי גינצע דער סאטער, זיי גייען זיי ברענגען זיי ארויף אלע און זיי ברענגען זיי ארויף לגבי ההירה קיה דקיימא על דינצע ארויף אויבן צו דארטן ווי מען קען נישט אריינגיין דארטן, אויף דעם גן עדן וואס א מענטש קען נישט אריינגיין דארט ביז דארטן, און מיטאמאל פון דארטן איז דאמען די שיחין קדישין די סכלם, ווערן אנגעגרייט דארטן הייליגע מרכבות וואס נעמען ארום די כסא הכבוד, וואס זיי זענען שרפים פון עולם הבריאה, כורסי יקירא דמלכא, פון די טויער פון די הייליגער. קעניג, וסלקין לו, און זיי ברענגען ארויף לכל אינון נשמתין בגנצא דלעילא, און זיי גייען ארויף און זיי ברענגען ארויף אלע נשמות פון אין גן עדן ארויף אויבן וואס איז די עולם הבריאה. כיוון דלאילן רוחין סלקין, אזוי ווי די נשמות גייען ארויף, כדין דעמאלטס רוחין אחרינין קדישין נחתין לאתעטרא בהו עמא קדישא, דעמאלטס גייען אנדערע נשמות אריין אין די אונטערשטע גן עדן, אילן סלקין ואילן נחתין, זיי גייען ארויף און זיי גייען אראפ, אזוי ווי די changing of the guards אין ענגלאנד ווען איינער גייט אוועק נעמט גלייך די צווייטער איבער אזוי, און ס'איז נישטא קיין איינמאל קיין צייט ווען ס'איז ליידיג, אזוי אויך ווען די לחם הפנים האט מען אריין געלייגט א שטיקל אזוי, דאס איז געליגן דא, מ'האט אריין געלייגט דאס דא אזוי, און ס'איז איבערגענומען, it was never empty, די זעלבע זאך די גן עדן אונטן, די גן עדן אונטערשטע גן עדן בלייבט קיינמאל נישט ליידיג, ווי טיימער עס פרעגן הא גינתא דבארעא ביומא דשבתא יתיב ברכייא נהיא בלא נשמתין צדיקיא, וואס מיר זאגן אז דער אונטערשטער גן עדן אין די טאג פון שבת זיצט ליידיג אן קיין נשמות פון צדיקים, לאו הכי דאס איז נישט אזוי, אלא נשמתין אזלין ונשמתין אתיין, נשמות גייען ארויף און נשמות קומען אראפ, נשמתין סלקין און נשמתין נחתין, נשמות גייען און נשמות קומען, בגוי גינצא מגוי גינצא, ונשמתין אתיין לגוי גינצא, נשמות גייען ארויס פון דעם גארטן און גייען ארויף אויף דעם גארטן, זאגט ער וואס ס'מיינט, כל אינון נשמתין צדיקייא, די אלע נשמות פון צדיקים דמתלבנין ביומא דחול, זיי גייען דורך אויסלייטערונג, זיי גייען דורך א certain therapy, כדי זיך צו היילן פון certain זאכן וואס זיי האבן דורכגעגאנגען, אבער אין די וואכן טעג, אבער ועוד לא עלו לגוי גינצא, אבער זיי האבן נאכנישט געהאט קיין, זיי האבן נאכנישט באקומען permission אריינצוגיין אין גן עדן, זיי גייען נאך דורך די אויסלייטערונג period, בשעתא דאילן נפקין אילן עלין, ווען זיי גייען אריין גייען זיי ארויף, ווען זיי גייען ארויף גייען זיי אריין, בגינצא לא שתא ברקניא און די גן עדן בלייבט קיינמאל נישט ליידיג, עס בלייבט קיינמאל נישט ליידיג, ברזא די זעלבע secret פון לחם הפנים ביומא דלקחא, לחם הפנים אז די שולחן זאל בלייבן נישט קיינמאל ליידיג, זאגט די רמב ם הלכות שבת פרק ח', הדש כגרוגרת חייב, דער וואס דרעשט שבת תבואה, אז אפילו אזוי גרויס ווי די מאס פון א גרוגרת, איז ער חייב, ואין דישא אלא בגדילי קרקע, די מלוכה פון דישא איז נאר חייב ביי אזעלכע זאכן וואס וואקסן אויף די ערד, והמפרק, און דער וואס שיידט אפ א זאך, הרי תולת הדש וחייב. וכן כל כיוצא בזה, אפילו זאכן וואס קוקט נישט אויס אזוי, למשל א חולב את הבהמה, איינער וואס מעלקט א בהמה, ער נעמט ארויס פון דארטן, חייב משום מפרק, וכן החובל בחיה שיש לה עור, חייב משום מפרק, והוא שהיה צריך לדם שיצא מן החבורה, אבל מתכוון להזיק בלבד, פטור מפני שמקלקל, ואינו חייב עד שיביא דם או בחלב שהוציא כגויס. וועלכע מין בהמה, וועלכע מין שרץ, וועלכע מין חיה און עוף, איז אזוי, במה דברים אמורים בחולב בבהמה ובחיה ועוף וכיוצא בהם, אבל חולב בחבירו, אף על פי שמתכוון להזיק חייב, מפני נחת רוחו, שנתקרב לדעתו ושכב בחמתו והרי כמתקן, ואף על פי שאינו צריך דם שהוציא ממנו חייב. זאגט דער משנה, סעיף ג', שמונה שרצים האמורים בתורה הן, ס'איז געווען אין פרשת שמיני האבן אויסגערעכנט אכט שרצים שיש להן עורות, וואס זיי האבן אזא דיקע הויט כמו חיה בהמה ועוף אזוי ווי א חיה בהמה און עוף, און אויב מען באלט זיי איז מען חייב, אבל שאר שקצים רמסים אין להם עור, זיי האבן נישט קיין דיקע הויט ווי א פעל לפיכך, דעריבער, החובל בהן, איינער צובאלט זיי, פטור איז ער פטור. ואחד החובל בהמה חיה ועוף, או בשמונה שרצים ועשה ממנו חבורה. דער וואס שלאגט אויף א בהמה אדער א חיה אדער אן עוף, אדער איינער פון די אכט שרצים האט שבת געמאכט אין זייער בעל, ויצא מהם דם, און פון זייער בעל איז ארויסגעגאנגען בלוט, או שניתצר על הדם, אדער די בלוט האט זיך פארזאמלט אונטער די הויט, כאטש וואס ס'איז נישט ארויסגעגאנגען אינדרויסן, ס'איז געווארן א בעל, אף על פי שלא יצא, חייב איז ער חייב וועגן מפרק. זאגט דער מוסר ספר חסידים סימן ל"א, גם לכל עת ועונה יש לך לאהוב את בוראך בכל לבבך ונפשך, אין יעדן צייט זאלסטו ליב האבן דיין באשעפער מיט די גאנצע הארץ, מיט די גאנצן לעבן, די גאנצן זאל, והשב אל לבך, זאלסט באטראכטן אין הארצן וכך משל מאנוש רימון, זאלסט אייביג קומען לערנען אויסקוקן אויף מענטשן, humans זענען at the end בלייבן זיי, ווער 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 ענדיגט נעמען די מענטשן? די ווערים. that's the end of us. that's the finish the story. און מיט דעם, אם יתן לך אדם עשרה זהובים או יותר, א מענטש האט דיך געגעבן, דא האלא, 10 מיליאן דאלער, דא האסטו, וואס איז די טון? כמה תהיה אהבתך חקוקה בלבך. וועסט זיין איינגעקריצט מיט אזא מין ליבשאפט פאר יענעם. וואס דארפסטו? sure, גלייך. זאל מען זיין הכרת הטוב. ואם יתן לך פרנסתך, אויב דער מענטש וועט דיך געבן דיין פרנסה, פרנסת בניך ובני ביתך, ער וועט דיך אויסהאלטן דיין גאנץ לעבן, וועט דיך געבן דיין פרנסה פאר דיך, פאר דיינע קינדער, דיינע אייניקלעך, אלעס, וויפיל הכרת הטוב וועסטו האבן אזא מין מענטש? מה תשוב אל לבך? וואס וועסטו טראכטן דעמאלטס טראכטן אין דיין הארץ אויף דעם מענטש? וועסט זיכער זאגן, זהו האיש אשר לא ראיתי מעולם, דער מענטש איך האב אים קיינמאל נישט געזען, ויעש עמתי חסד כזה, ער האט געטון מיט מיר אזא גרויסע חסד, לו אחיה אלף שנים, כ'וועל לעבן טויזנט יאר, לא אוכל לגמול לו כל הטובות אשר עשה עמדי, וועל איך קיינמאל נישט קענען באצאלן די אלע טובות וואס ער האט געטון פאר מיך. לו יחיה גבר שנין אלפין, לא יעלה גבורתך בחשבוניו. אהב אותו בכל לבבי ובכל נפשי, כ'וועל אים ליב האבן מיט מיין גאנצע הארץ און מיין גאנצן זעהל, לא יוכל לצוות עלי דבר שלא אעשה בעבורו, ער וועט נישט קענען בעטן פון מיר א זאך וואס איך זאל נישט טון פאר אים, anything he wants, I owe him my life, הן ממוני סיי מיין געלט הן גופי, הכל שלו, וואס ער דארף פון מיך, איך, I'm his. און מה באהבת אדם כך, מה דאך א human being וואס איז א ווערים end up, האסטו ליב האבן אזוי מיט אזעלכע גוטס ער האט מיט דיר געטון, now go and take it to the highest level, ווער טוט מיט די אלע זאכן דאס? אהבת הקדוש ברוך הוא ישתבח יתעלה זכרו, דער אייבערשטער טוט דאס מיט דיך א גאנצע צייט, הוא הנותן מחיה לכל, ער געבט דיך דיך צו שפייז פאר די באשעפענישן אלע וואס אויף די וועלט, לא כי כל שכן, זיך נישט קיין כל שכן, כי יש לנו דבוק באהבת הבורא, זאל מען זיין connected מיט אזא אהבת הבורא מיט א ליבשאפט צום באשעפער, לא יראה אותו, זאל מען זיין אין awe פון אים, שאין לעבור על מצוותיו, מען זאל נישט עובר זיין אויף זיין מצוות הן גדולה הן קטנה, סיי אין גרויסע סיי אין קליינע, כי אין אנו יודעים מתן שכרן של מצוות, ווייסט מען אפילו נישט די שכר וואס מען וועט געבן פאר די מצוות, ומן העבירות אשר הן קלות בעינינו, און אויך פון די עבירות וואס זענען גרינג אין אונזערע אויגן, דארף מען זיין שטארק געהיטן כדכתיב וואס עס שטייט עוון עקבי יסביני, די עבירות פון מיין טריט וועלן מיך ארומלינגען, עוונות שאדם דש בעקבו העולם הזה, טריט, עבירות וואס מענטשן טרעטן מיט זייער פיס איבער די וועלט, יסובו אותנו ליום הדין, וועלן ארומנעמען אויף יום הדין, ואם זכינו אויב ער האט זוכה געווען, זאל מען אלע זוכה זיין, דעמאלטס וואס וועט זיין דעמאלטס, אפילו מען האט עובר געווען חלילה וחס אויף עבירות, אפילו מען איז דורכגעפאלן, אבער די אלע מצוות וואס מען האט געטון, מצוותיו יעידו עליו, אלע מצוות זאלן קומען זאגן, no, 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 איך קען עדות זאגן, איך האב געזען how he does it, איך האב געזען וויאזוי ער העלפט ארויס אנדערע, איך האב געזען וויאזוי ער האט געטון אלע מצוות, שאדם דש בעקביו, די אלע מצוה'לעך, זאלן עדות זאגן, און צו זוכה זיין טאקע צו גן עדן עליון, גן עדן התחתון, אלע גן, די holiest of the holiest, די highest of the highest, האטס מיר אלע א גוטן שבת, ברוך און א הייליגן פרייליכן כשר'ן פסח שני, ברוך השם לעולם מן העולם אמן ו. אמן!